Přerechtujce trzezarci. Adios, amigo. Cio, cyzyńcu, jeś jest nie zrozumiał. Nomsa nie widzą taci rojbre jak te na im gardze. Bi płesłajłem muła, a młezie te młydą neknąc luz. Łeti mi chcą z wama pogadać. Jemu je tery barzle. Mojemu łowi. Łęsa baro młeckłe rozgłężył, jak wam strzelele lepłednodzi. Ej, to co robisz ci fify? Nie. Widzicie was stowie, i rozmija się was, ale na taki igrele. Le młył tego nie rozmieje. Łecie widno, jakby wagłe przeprosele. Ne, to je wiera był ten siekły taksa śmiec. Mój nie ledy jak ledze sa śmieją. When tedy dostywy głupi łyd bezie łeni sa śmieją z niegłe. Tery wiera, że głę przeprosę ta, tedy jgłe jakłe z przegydum, że wa tego nie miele na myśle. Jujem wsiedkłe widzę, zabił jest wsiedcich czterech. Te za to zapłacisz, pan ze żwisu. A kłegłem we? Nie strzelej. Jujem John Baxter, sheriff. Jo, jak we jeste szeryfa, to lepiej ich płechłe wyjcy. We byczce 4 zarci.